Kolmandal päeval ei olnud me veel läbinud tuhanded kilomeetritki sellel reisil, aga jõudsime siis lõunapaiku või pisut enne lõunat Stirlingu mäeaheliku, et ronida seal Lääne-Austraalia kõige kõrgema künka otsa. Siin kandis on Lääne-Austraalia ühed kõige kõrgemad künkad. Võrreldes Eestiga nad võibolla ei olegi künkad, vaid on lausa mäed. Nagu selle tahan täga näha võib. Aga sinna otsame siis ronime või siis matkame pigem. Ja siis võibolla kui aeg üle jääb, siis taarutame siin veel ringi. Et sõid siia Albanist 100 kilometrit, rändame üles, rändame alla. Üleval saame või leiba ja krõpsu ja muud head paremat ja prahti. Ja siis vaatame edasi, mis meie elu näitab. Otsime järjekordse laagri ja selline meie kolmas päev ongi Albani ja põhimõtteliselt siis põhi raskuspunkt on siis Stirling Rangel ja siis selle samal mäel, mille nimi mul praegu meelde ei tule. Aga siit nii-öelda maanteel mööda sõites kindlasti ilmub ka pilte interneti igalt ühelt meilt, aga maanteest mööda sõites oli siis näha veelgi paremini igasugused mägesid. Tuli siis nende mägede kõrvalt läbi, mis seal minu taga nüüd on. Ja päris hea vaade oli seal, ütleme nii. Võimas tunne, või siis korralikusesti küll väga võimas värk. Väike paistab, mingid pilved sealt tulevad peale ja mäeotsas ilmselt saab puudutada käega pilvesid. Jah kaasa, võikud on kohe valmis kõigil ja stardimegi üles mäge. Poole peal, omadega poole peal, väga pole siit näha, mitte viskite. Pilved hakkavad tulema. Tempot peab hoidma. Ülepinaots paistab sealt. Ja pilviseks on minemas, seega edasi. Põhimõtteliselt olen tipus, aga kuna pilved tulid sisse peale lõunale, ei me natuke mune olema, kui ta puusse söömist eest. Kahjuks enam midagi ei näe, sealt tulevad pilved peale ja siit poolt lähevad alla, mäest alla. Näha, mis mägi murab pilvi. Meetrid ei tea, palju siin praegu on, seda kirjeldab hiljem, aga kolm kilti on rada suht järsk, on lõpuni. Mul on mingi 100 midagi meetrit veel minna. Igas midagi, lähme edasi. Aga tuleb pilve tagant välja väike mägi ja
selja taga sööb Timo krapsu. Sealt paistavad lagendikud, põllud. Midagi säärast. Sealt paistavad meie autod, parkitud. Üks näeb, ma ei saa mitte midagi aru, vaane seal. Tegelikult on see suuke väike vada, et kolm kilti, et see võib homme ära tada pärast uuesti teha ilusama ilmaga. Ma arvan, et ei tea Kahjuks siis sain sellise vaate ainult poolelt mäelt, mitte mäe otsast, kuna pealelõunane tuul suurenes ja pilved liikusid siis mäe otsa peale. Parim vaade, mis ma sain, on nendel kahel viimasel pildil. Koos tegime siis ka gruppi selfie ja aeg oli tagasi liikuda Albanisse. Päev oli sinine esmaspäev, mis kulus toiduasjade ostmiseks ja igast muude probleemide lahendamiseks. Ning seal ringi kahjuks ei vaadanki, kuna vihma sadas. Aga õhtul juba liikusime edasi ja jõudsime järgnev päev Esperantsi. Niimoodi siis nägid välja meie hommikusöögid suur pott putru, kellel banaaniga, kellel moosiga, kellel suhkruga ja loomulikult Paul lehte lugemas. Kuid mitte iga hommik. Ja sellega ei saa üle kuudi panna väga. Vaata, kus ma õhtu panen. See siin peaks olema Pink Lake, eks ta nimi on Pink Lake ja ta peaks suvel minema roosaks tänu sellele, et bakterid hakkavad siin sugutama soojas vees. Aga praegu on siin liiva väli, veidi vett ja saab ja maja tantsib nagu igal pool ja saab teha autoga sellised trikke nagu siin Paul jäljed näitavad. Ja sõnaga, kui meil Eestis on jääsõit talvel, siis neil on järvesõit lihtsalt põhjas. Muidugi nii kaua naljakas, kuni märga kohta välja sõidad ja tuuleklaasini mudas ennast kaabid, aga üldiselt vähemalt nägime mingisuguse roosa järve ära, või mis peaks olema roosa järv. Ja edasi liigume järgmisse linna ja siis juba üle Tühermaa seiklus. Sellel pealelõunal siis lõunatasime seal samas Roosajärve ääres. Õhtuks jõudsime Cape Le Grandi rahvusparki juurde, kuid kuna seal sobivad ööbimispaika polnud, sõitsime vähe eemale ja ööbisime seal. Siin me siis teeme õhtusööki. Ja hommikul leidsin väikse jalgrattapõõsust, millele ma öösel peaaegu otsa olin tagurdanud.